Һаумыһығыҙ, барығыҙға ла бик күп сәләмдәр ебәреп, Илсе Гайса Ирекле фекер клубының сираттағы ултырышын асыҡ дип иғлан итәм. Һәм 15-нче. 15-нче. 15-нче ултырыш һәм ғәҙәттәгесә Ишмурат Хәйбулла һәм Руслан Сөләйман һәм мин Айгөл Леон, беҙ йыйылыштык. Әҙербеҙ. Әҙерһеҙме, егеттәр? Сау-сау. Әҙербеҙ, яйлап ҡына һөйләшербеҙ. Был Һаумыһығыҙ. уҙған аҙнаның иң төп ваҡиғаһы ул, әлбиттә, Өфөгә Украин дрондарының барып етеүе булғандыр. Быны теге һөйөнөп әйтәһем килмәй, әммә 3 йыл элек һуғыш башланған заманда, мин һуғышҡа ҡаршы сығыш яһаған ваҡытта, теге еңеүҙәргә өмөт итергә кәрәк түгел, ә киләсәктә беҙгә дә әлеге бомбалар, улаҡта әле ул осоусы шахеттар, теге ике яҡтан да байраҡтар, анда үҙҙәренең хәҙер украиндәрҙең дрондары бит инде етештерелә. Өфөгә барып етеү ихтималы буласаҡ тигән һымағыраҡ әйткән инем. Менә хәҙер ысынлап та шулай. Новоуфимский нефть эшкәртеү заводына икәү булды ахырыһы, име, егеттәр, дрон төштө. Һәм мин ҡыҫҡа ғына егеттәргә һүҙ биргәнсә әйтеп үтәһем килә, был завод тураһында. Нефть эшкәртеүсе иң ҙур завод булмаһа ла, ул иң яҡшы йыһазландырылған, Россиялағы иң яҡшы йыһазландырылған завод һаналған, һәм ул йылына 7 миллион тонна нефть эшкәрткән. 12-нче йылда ғына завод яңыртыла, Европа һәм Америка йыһаздары менән яңыртыла, ҡыйбатлы йыһаздар һатып алынған. 2018 йылдан иң юғары сыйфатлы бензин эшкәртелә башлай әлеге урында, ул Евро 6 маркаһы. Бындай маркалы бензин Россияның 3 заводында ғына етештерелгән. 2020 йылдан авиацион яғыулыҡ эшкәртә башлай. РТ, реактивное топливо тип атала инде ул. Был хәрби осҡостарҙа ҡулланыла. Менә шундай хәбәрҙәр. Һеҙ нәмә уйлайһығыҙ, ниндәй фекерегеҙ бар ошо хаҡта? Русландың Русландың һүҙҙәре күберәктер ул. Мин ҡыҫҡаса ғына әйтеп китәйем шуға. Тәүҙә мөмкин булһа, бүлдем, Руслан. Юҡ, һин олораҡ әйт, шунан мин эстәрмен. Теге башҡорт телендә бар бит, юл ярып алдылар тип, әгәр берәй Башҡортостанда йәшәгән кешене тыңлаһаҡ, әйтәйек, шунда эшләгән, йә берәй туғаны шунда эшләһә, яраланһа, йә үлһә, ул нимә тип әйтер ине? Әгәр мана шундай хәлгә осраһа, беҙҙә халыҡ бик ҡыҙыҡ бит ул, бик сәйер. Улар теге, ҡарап тораң, украиндарҙы әрләй башлайҙар. Бында бит инде һуғыш башланған. Урамда һин берәйһенә килдең дә, беренсе һуҡтың, ти. Ул һиңә ҡаршы һуғыша башлай, һин нисек мына үсегергә, һинең башың эшләйме ул? Һин үҙең башланың. Шулай. Был дрондарҙың юл ярып алыуҙары, әлбиттә, нимә инде ул? Күрһәткес үҙенә күрә. Бында тиклем килеп еткәс, тимәк, бер тапҡыр килеп еткәс, икенсе тапҡыр да килеп ете ала. Бана шуны уйлар кәрәк бит тәүҙә. Әгәр килеп еткән икән, тимәк, артабан тағы берҙе килеп етһә. Шуға мине Ради Фәрит улы аптыратты ул үҙенә күрә. Теге сығыш яһай, бит. Әгәр беҙҙе тыңлайҙар икән, мана һин нисек әйтәң, бер нәмә лә булманы ул. Генә теге ухаттым, зыян килмәне, фәлән дә төкән. Һин кем ул? Һин әллә берәй агентмы? Тағы берҙе һуғығыҙ, егеттәр, тигән һымағыраҡ, мана шуның килеп сыҡты. Ғөмүмән алғанда ул Радиҙың теге һүҙҙәре бик сәйер икән, беҙ күптән аңланыҡ инде ул. Теге ҡайһы ваҡыт сығыш яһай, бер нәмәне һөйләй, аҙаҡ икенсе нәмәне эшләй, теге һөйләргә кәрәкмәгән нәмәләрҙе һөйләп ташлай, бит. Бөтөнләй теге туҙға яҙмаған вәғәҙәләр бирә бит инде. Был күп тапҡыр булды, хатта миҫал китереп тормайыҡ ул. Ләкин мана бында ла аптыратты инде, ҡыҫҡаһы. Бер нәмә лә булманы, бөтәһе лә эшләй, шунда ғына эләктерҙеләр. Шунда ғына эләкте, быға эләкмәне тигән шуға аптырағайным. Былай Башҡортостанда әгәр күп заводтар, әгәр тағы берҙе ебәрергә булһалар, үҙегеҙ беләгеҙ. Шуға мин аптыраным, ҡыҫҡаһы. Был дронға ла һәм дрондарға булған комментарийҙарға ла аптыраным.
Мине иң аптыратканы нәмә булды. Башкортостандагы халык был дрондарды Украин дрондары дип түгел, Башкортостандагы ниндәйдер дошмани заттар эшләгән дигән фикер йөртүе мине нык аптыратты. Русланга һүз биргәнсе үземдекен әйтеп өлгердем. Ya миңа үтә өстәрлек нәмә юк инде. Бөтә кешеләр күрде, бөтә кешеләр уны кызыксынып карап баралар. Шуны гына әйдерәк өстәп үтәргә теләйм. Күптәр әйтүенчә, белгән кешеләр ике заводка ла эләккән диләр. Менә НПЗ турында әле Айгөл һин әйтеп үттең. Ләкин тагы бер дрон НПЗ-ла теге установкага эләккән инде. Нефть эшкәртү буенча, ОНПЗ-ла теге турбага төшкән диләр. Турбага эләккән дә, унда ла ару хасар дип бар дип, зыян бар дип әйтәләр инде. Шуннан миңа менә әле Ишмуратның сүзләренә кушылып, теге безнең типа главаның әйтмешләй, ул нәмә иң куркынычы нимә дип әйтте? Террористический акт дип әйтте. Ишеткәнегездер, террористик сыгыш Украина тарафынан. Менә һугыш башланган көн мин хәтерләйм, беренче булып мин яза башлаган, чөнки бу Канадада без йокламаган, ракетлар тияк аса башлаган. Шуга мин теге прямой эфирдә без карап утыра идем. Әле Башкортстанда уянмаган. Менә әлеге вакытта минем Россия бүтән үзенең ниндәй нәмәләре бар, теге коралдары бар, шуннан Украинаның бөтә еренә лә ракета ебәрде. Шуга беркем дә террористик акт дип әйтмәде бит инде. Менә шул Хабировтар, Путиндар террористик акт менә әле Ишмурат дөрес әйтә. Үдебез башлап җибәрдек, үдебез дип әйткәндә Россия инде. Шуннан әлбәттә теге кире тегеләр җавап бирһә, уларды эләктә ул куркыныч та тегелде. Мин күз дә таба алмыйм, сифат та таба алмыйм, моны асыклап утырыр өчен. Шуны алама. Шуннан нәмәкәй төрле группаларда утырам бит инде, классташтардың тегендә бында, теге Башкортстаннан калган группаларда күптәр сынап та шул украиндарды гаепләйләр. Вот черт дип язалар фәлән түбән, добрались дип. Әлбәттә килеп итәсәк, мин күптән әйтеп барам, Башкортстандагы заводтарның берсе дә эшләмәячәк. Шул нәмә китеп барабыз, дәвергә китеп барабыз. Менә үзе аралашканда әйттек бит инде, теге мин бүген Липсистың күзләрен әйтәйин, күптәр кешеләргә авылга күсеп китәргә кирәк дип. Шундай күн килеп итүе бар, без моның турында күптән әйтеп барабыз. Чөнки хәлдәр яхшы якка үзгәрмәй әлеге власть менән. Һәм теге Россиянең власты, һәм Башкортстанның тик насараяса. Насараясак, шуга теге безнең теге 6 соткага кайту заманы көн һайын безгә якындап килә. Менә хәзер тагы бер нәмә әйтеп үтәйм, артыграк мейес сыгарыгыз алга китсәгез. Бу газда булмавы бар. Менә хәзердән мейес сыгарып куйгыз, асын әйтәм. Bunday хәлгә төшүегез дә бар. Булай инде. Башка өстәрлек Мана һин әйттең бит әле һуңгы, бәлки башка ердән ускандыр дип. Мондай ихтимал да булу бар, кем белә инде. Ләкин украиндар асык итеп үзләре күрәтә бит инде, нинди ракеталар эшләйләр, нинди теге яңа дронда түгел, ул самолет кукурузник күргәнегездер бит. Ул осып барганда уны кукурузник дип уйларга бара. Бәлки шуга ла атмагандардыр, чөнки ондай кукурузниктар былай да күп осып йөри бит инде. Басыуларга һиптерәләр төрле теге химикатлар фәлән туган. Шулардан бүтән айырмаһы юк. Менә ситтән карап торһаң, ул эргәндә үтеп китһә лә кукурузник осты тегендә куян. Ысын әйткәндә ул дрон килеп чыга бит инде. Шуга ул 1500 километр осу минеңсә үтиктем кыен да түгел инде. Шуга Өфөнегә ныграк электрәһәләр, я булма Омск әлбәттә алтырак. Россиядә кризис нәмәкәй күрсәк капыл катмарлашасак, уны бөтәһе лә һидәсәк. Әле үтиктем һиделмәй безнең яктарда дигәндә теге Мәскәүдән баягында якта һугыш бит инде, Приморьега теге уларга уйлап та бирмәйләр, шуга у яктарда бензин юк. Менә бер-ике шул зур заводның ныграк электрәһәләр, әлбәттә уны һәр кеше үзендә тоясак. Шундай хәлгә төшеп киләбез. Кызганычка каршымы, бәхеткә каршымы вакыт күрһәтер инде. Ысынлап та Башкортстан Ишмурат. Айгөл, өстәп бит. Башкортстан төркемнәрендә теге язалар һәр бензин Башкортстанда ла югала башлаган ул. Теге нидәргә заправкаларга килеп туктаһаң 92 юк дип фотоһын алалар инде. Әлбәттә ул әгәр бер ердә югалса, икенче ердә лә югала бит инде. Башкортстанда югала башлаһа, Русияның әлеге вакытта теге зур етешсезлеге килеп сыкты, димәк, ул зур булуы. Бәләкәй сакта әйтә торганнар бит инде, бензинга хак артта, бөтен нәмәгә арта дип, ул бер күрһәткес инде. Әгәр бензинга арта, бөтен нәмәгә
машиналар менән йөрөтәләр бит бөтен нәмәне. Менә шулай. Хактар да арта, төрле продукталар да югала. Менә шундый хәл көтәбез. Шулай баҫыуҙан өҫтәлгә килеп еткәнсе бөтөн ерҙә техника ҡулланыла һәм бөтөн әйбергә бензин кәрәк, нефть кәрәк. Менә был Липсисның видеоһына тағын бер тапҡыр туҡталып үтәһем килә, сөнки ул анда ҡыҙыҡлы фекерҙәр әйтә. Мәҫәлән, иғтибарға лайыҡ бер фекере уның Россияның тарҡалыуы ихтимал тигән фекере бар аның. Әммә ул, әйтәйек, беҙҙең эштең һөҙөмтәһе булараҡ түгел, менә милли хәрәкәттәрҙең һөҙөмтәһе булараҡ түгел, нәҡ экономик яҡтан тарҡалыуы мөмкин. Сөнки бөгөнгө көндә, әйтәйек, шул уҡ Башҡортостан бөтә булған керемен үҙенең нефть өсөн, бөтөн әйбер өсөн керемен Мәскәүгә юллай һәм Мәскәүҙән алырға мәжбүр бит инде. Киләсәктә менә беҙҙең ерле хөкүмәттәр, шул уҡ Хәбиров, әйтәйек, шул уҡ беҙҙең бөгөнгө кемдәр алар, мин әйтә алмайым да, ерле хакимиәт, улар үҙҙәре Башҡортостандың Россиянан тарҡалыуы, Россиянан башҡа сығыуы, теге айырылып китеү ихтималын әйтә инде Липсис. Был мине бер аҙ ғына теге рәнйетте тип әйтәйем инде. Миңә шунда мин бушҡа эшләйем, мин юҡҡа эшләмәйем бит. Нисә йылдар буйына башҡорт һәм бына хәҙер әлеге эште минең ҡулдан тартып алып үҙҙәренә һәм үҙебеҙ Россиядан сығырға тейешбеҙ тиеп хәбәр һөйләй башлаһалар, миңә бик ғәрлек булыр ине. Һеҙгә дә шулайҙыр инде. Әлегә үҙҙәре Руслан тағы бер. Әйҙә, был юлы һин әйт. Беҙ теге иманлы кеше булараҡ, беҙ күп нәмәне Аллаһ Тәғәләнең ризалығы өсөн эшләйбеҙ. Шуға кеше белһә лә, белмәһә лә, беҙҙең ишмарат өсөн, беҙҙең өсөн барыбер инде. Шуға Аллаһ Тәғәлә бөтен нәмәне күрә, белә, ул бөтен нәмәнең дә хужаһы. Шуға ул баһа бирһә булды, ҡалғандары баһа бирмәһә лә үҙ тиклем мөһим түгел. Әлбиттә, бер яҡтан теге нәфис тә түгел инде, теге бер-ике яғымлы һүҙ ишеткеле килә, ләкин ишетмәһәк тә уның нәмәһе, нимә тиҙәр әле, әжере Алла бирһә теге донъяла булыр. Шуға үҙ тиклем аптырап бармайбыҙ инде, исмә әйткәндә. Бында минең һүҙем маҡтаныу йәки маҡталыу тураһында түгел ине ул, егеттәр. Урлау тураһындамы беҙҙең эште? Беҙҙең теге һөҙөмтәһен урлаясаҡтар бит. Беҙ айырылыу тураһында, Россияның тарҡалыуы тураһында хәбәр һөйләйбеҙ ҙә. Тимәк, беҙҙе иң яҡшы ишетеүсе һәм тыңлаусы бөгөнгө ерле хакимиәт вәкилдәре буласаҡ. Менә миңә шуныһы бер аҙ ғәрләндерә һәм шулай уҡ улар, әлбиттә, беҙҙең башҡорт милләте, башҡорт теле тиеп янмаясаҡтар. Әгәр инде теге яңылыш ҡына әлеге беҙҙең юлдан кіреп китмәһәләр, тип әйтәһем килә инде. Липсис быны үткән аҙна әйттек, беҙ уны йылдар буйынса әйтеп барабыҙ. Шуға ул беҙҙең эфирҙарҙы ҡарап, башҡортсанан тәржемә итсәк, күрәсәк, унан алда әйткәнебеҙҙе. Мин аңланым, беҙҙе ҡарай шикелле инде ул. Ҡарай, хәҙер теге искусственный интеллект сразу тәржемә итеп бара бит. Сөнки ул һин һөйләй торған мейесле өйҙәр тураһында ла әлеге видеола әйтә бит инде. Бик ҡыҙыҡ. Үҙем ҡарамасын эс әйткәндә. Ҡарап бара, бәлки ҡараплар, кем белә. Мәҫәлән, бер теге һүҙгә өҫтәп үтәйем. Мәҫәлән, Хәбиров беҙҙең ошо нәмәләргә ҡолаҡ һалып бара. Үткәндә спорт тураһында һөйләгәйнек бит әле. Мына бөтөнләй теге нәмәкәй алға китмәй, ошо нәмә яҡтарҙа артта ҡалдыҡ тип. Үткән аҙна Мәскәүгә осто, күрҙегеҙме? Министр спорты менән осрашты һәм нәмә бер ҡул ҡуйғандарында Россия менән нәмәкәй Башҡортостанда школа олимпийского резерва эшләргә. Йәнә иң теге һәләтле спортсмендарҙы бер ергә йыйып, шуларҙан да теге Рәсәй кәмәлендә спортсмендар үҫтереп, ҙурлы ярыштарға. Ҡолаҡ һалып бара ул. Унан алда теге телеграм-каналда яҙып үткәнем нәмә тураһында, бизнес-шрифтар тураһында. Нисә, 8-9 ай үтеп киткәндер ул, һайлауҙарҙан да алда ине әле. Былтыр әле, бер йыл элек. Мәҫәлән, уны бөтәһе лә онотҡанмы бит әле, хәтерҙәгеҙме, бизнес-шрифтар тәғәйенләнгәнне бөтә райондарҙа ла. Хәбиров килеү менән, хатта мине саҡырғандар, Нәбиәл районы, Руслан, һине нисек ҡайтарып алырға, әйҙә, һин беләһең бит телдәр, төрөктәр тегендә, һинең бәйләнештәр күп, фәлән-түбән тип. Мин көлдөм дә ҡуйҙым инде яранында. Төрлөсә саҡырып ҡаранылар. Нәмәкәй, шуларҙың төп маҡсаты теге сит илдәрҙән төрлө инвесторҙарҙы йәлеп итеү ине. Ең һыҙғанып эшләп киттеләр ҙә, шунан һуғыш башланғайны, бөтә эштәре бушҡа киттеләр барҙы. Эштәрен бушҡа ебәргән шул Хәбиров, я булмаһа Путинға береһе лә ҡаршы берәмә лә әйтмәне.
бер ниндәй проект килеп чыкманы, исен әйткәндә. Шуның турында әйтеп үткәнем, шуннан теге Бадранов минеңсә уга йиткергән, шуннан теге планерка була бит әле понедельник, бакасаң вторник көндәре. Шунда әйтеп үткәрде бит инде. Менә без онытканбыз бизнес шрифтлар турында. Әйтәгез, ошо хайлаулардан алар менә һуң осрашаят ди. Ягъни ул әйтә, был хайлауларда барыбер мин ниңәсәкме? Шуннан хайлаулар үткәс, утырып матур итеп бизнес шрифтларын теге эшләрнең нәтиҗәләре турында һөйләшәйек диләр, оныттылар иде. Менә Хәбирән, мин һиңа хәтерләтеп үтәйем тагы бер дә. Син аны менә үткәрәм килен дә үткәрмәдең. Менә һиңа хәтерләтәбез, һин безне карап бараһың, я булмаса теге шайтафандарың һиңа апарып җиткерә. Бар мен бер үткәрдем, безгә бер отчет җибәр әле. Ничә миллион там, ничә миллиард доллар синең бизнес шрифтларың Башкортстанга акча ялып иткәндер. Менә ишетеп утыра бит. Әйтеп китәйем, онытмагансы. Яхшы. Андагы дела производства барган егетләр уга хәтерләтмәйләр шикелле. Язып бармайдыр. Без язмакта хәтерләп барабыз әйткән һүзләрен бөтәндә. Инвестициялар тураһында әйтәйем микән, я Русияның таркалуы тураһында ике уй бар. Кайһын әйтәйем микән? Әйт. Икәнде. Русияның таркалуы тураһында ул күптән һөйләй башлаганнар ул. Мин моны иҫләйем, хәҙер әйтәм. 2012 йылда бит мин ныҡ аптырағайным. Бер егеттәр конференцияға барып ҡайттылар, ҡайҙалыр Мәскәүгә. Шунда ти мана беҙгә теге төрлө сценарийҙар күрһәттеләр. Исемдәрен әйтмәйем инде, ләкин теге ғалимдарҙың төрлө конференциялар була бит инде, теге ултырып уйланалар, теге социология, сәйәсмәндәр. Шул бер һүрәт күрһәттеләр. Мына ул һүрәтте әгәр беҙ һалһаҡ, беҙҙе әлләгем тип атарҙар ине. Мына Русия тарҡалған, унда бер нисә дәүләт барлыҡҡа килгән, һәм ҡайһы дәүләт ниндәй теге ҙур дәүләт аҫтында буласаҡ. Шефство һымаҡ инде бит. Шундай бер карта эшләгәйнеләр. Мына Төркиәнең аҫтында ошондай ерҙәр, Американың аҫтында теге әлбиттә Себер, Русия үҙе нейҙә генә тороп ҡаласаҡ шул Европаның бер яғындараҡ. Мына шулай. Ул хатта үҙҙәре шундай карталар эшләй торғайнылар ул элек. Аҙаҡ яйлап ҡына теге шөрөптәрҙе бороп бөткәс, был нейҙә оноттолар бит инде мәсьәләне. Һәм уларҙың ныҡ ҡурҡыуына күрһәткән бер ҙур күрһәткес ул урыҫ общинаһы. Урыҫ общинаһын бөтә ерҙә теге үҫтерәләр, теге тараталар, һәр бер ҡалала. Уның берҙән бер маҡсаты ул түгел теге мигранттар менән генә ҡаңғырыу. Ул ана шул нәҡ Русияның тарҡалыуын, емерелеүен туҡтата торған бер көс эҙләйҙәр. Һәм тимәк тапҡандар ул урыҫ милләтселәре. Хәҙер аңлатам ни өсөн нәҡ ошоға икән. Әгәр алһаҡ ғөмүмән дәүләттең теге емерелмәүе, тарҡалмауы өсөн кемдәр эшләргә тейеш? Бит инде теге силовиктар бит. Полициялар, ФСБ, МСБ төрлө. Ләкин былар аңлай үҙҙәре. Полицияла кемдәр генә юҡ. Берәй мәҫәлән, полицияның башлығында Ганиевмы, Ибрагимов, Хуснуллин берәй ултырһа бит. Әгәр тарҡала башлаһа, уларға шанс юҡ бит инде. Бер нигә теге. Хуснуллин ул бөгөн бер нәмә һөйләй, иртәгә икенсе төрлө. Ә бында урыҫ общинаһы. Уларҙың нәҡ мана вазифаһы, маҡсаты, әгәр шул тарҡалыш китһә бит. Быларҙы теге урамға сығарып, туҡтатырға инде. Урындағы көстәрҙе. Мына шуның өсөн эшләйҙәр ул. Ләкин, белмәйем, ул алйоттарҙың баштары эшләмәй бит. Һәр нәмәнең технологиялары була. Был иң тупаҫ, иң тупой технология һайлағандар урыҫ милләтселәре. Ул эттәрҙе ошолай бөгөндән үк теге йөҙҙәрен күрһәтеп. Улар көс түгел, ҡыҫҡаһы. Сөнки унан алда ла урыҫ милләтселәре күп булған. Әгәр иғтибар итһәгеҙ бит, мына революциянан алда черносотенцы тигән булған бит инде ул. Аҙаҡ ул береһе лә бер нәмә лә эшләй алмаған, бөтәһен дә шаҡылдатып үткәндәр. Һәм ундай хәрәкәттәр күп булды ул, хатта Русияның яңы тарихында. Әгәр кем ҡараған, ул хатта исемдәрен дә хәтерләтә, бөтәһен дә шаҡылдатып үттеләр, үтерҙеләр бөтәһен дә. Быларҙы ла үтерәсәктәр ул. Бына ярай, һүҙҙе йомғаҡлап әйтәйем, был урыҫ общинаһы тураһында. Мин каналға һалдым яңыраҡ. Соловьев. Күрҙегеҙме? Нимә ти? Ти, мына крестный ходта йөрөнөгөҙ. Яҡшы ти. Хәҙер мына бөтәгеҙ һуғышҡа китегеҙ тип. Мына шулай. Уларҙы йә һуғышҡа ебәрәләр, кем һуғышҡа китмәй, бөтәһен дә шаҡылдатып үтерәсәктәр. Әмин.
Дуға кылайык шул. Шулай булһын. Миңә калһа, менә ул русская общинаны шулай попүлдәтеп йөрөтүләр була әйттербеме, күтләреннән һөеп. Ул халыктың дәүләткә, хөкүмәткә каршы күтәрелмәһен, ә менә үҙара азыҡланһыннар өсөн. Әйтәйек, һуңғы аҙналагы теге сусҡа башын мәсеттәргә ташлау, теге мәсет ихаталарына элеп ҡуйыуҙары, менә шундай саралар менән улар теге халыҡты возбуждают инде, әйеме, уяталар бит инде ул барыбер дә ниндәйҙер нервыларын. Теге был беҙҙең иғтибарҙы теге сәйәси хәлдәргә, Россиялағы экономик хәләттең насарайыуынан әйтәйек инде, менә бөгөнгө хәләттән айырып, менә ошо проблемаларға китерә, ҡарата. Беҙҙең иғтибарҙы шуңа йүнәлтә. Беҙҙекен тип әйтәм инде мин Башҡортостан халҡын, шул урыҫ общиналарының мосолмандарға ҡаршы зыҡ ҡубыуы, мин инде беренсе генә тапҡыр әйтмәйем ул турала. Мигранттарға ҡаршы булышалар. Ул мәсеттәрҙе әйтерһең мигранттар ғына тора, теге беҙҙең башҡорттар, татарҙар, башҡа да Кавказ халыҡтары, мөселмандары, уларҙы иҫәпкә алмайҙар. Ул бөгөнгә генә иҫәпкә алынмай тип күрәм инде мин. Менә мигранттар менән эш бөттө ниһә, беҙгә ҡанаға башлаясаҡтар. Башҡортостанда киреһенсә, анда мигрант түгел, анда беҙҙең үҙебеҙҙең мәсеттәрҙе эш китерәләр бит инде. Әле бер нәмә килеп сыға, әле икенсе нәмә. Мин үҙемдә бик дини кеше түгелмен, әммә һайлап алыу мөмкинселегенән беҙҙе айыралар икән. Әгәр ҙә дин буйынса бер төркөмдө батырырға маташалар, дошман итергә маташалар икән, менә ошо әйберҙәргә ҡаршы мин. Кеше ислам динен тота икән, мәсеткә йөрөй икән, ул йөрөргә тейеш. Бер кемдә бер ниндәй ҙә сусҡа ҡамасаларға тейеш түгел. Әлеге эште башҡарыусылар, улар халыҡты болғаталар һәм иғтибарын ситкә йүнәлтәләр. Шул ғына. Беҙҙең шулайыраҡ фекерем. Ниндәй ваҡиға тураһында әйтәң, Айгөл? Теге мәсеттәр, мин әҙерәк кенә ишетеп ҡалғанмын. Мәсеттәрҙең кергән урында бағаналарға башы биргәндәрме? Сусҡа башы элеп ҡуйғандар ихатаға, мәсет ихатаһына. Мине шул нәмә тағым теге. Мин, ысын әйткәндә, һинең фекерең менән килешәм. Ысынлап та белеп булмай бит инде кем аны эшләгәнен. Русский общинаны эшләү бар. Улар да бит нәмә, славиктарның аҫтында барлыҡҡа килгән, уларға терәк булып сығалар. Улар да эшләү бар. Я булмас, спецслужбалар үҙҙәре лә эшләү бар. Шуны һин дөрөҫ әйтәһең, бәлки бөтөн башҡа халыҡтар, урыҫтар менән бәрештереп бер-береһе менән, шуға өҫтән генә ҡарап, шуларҙы теге тынысландырып, шул хәлдән теге үҙҙәрен миротворец итеп сығып, мәсьәләне сисеп, бәлки шулайтырға ла тырышаларҙыр. Бәлки ысынлап та иғтибарҙы башҡа яҡҡа йәлеп итәләрҙер. Ни өсөн тигәндә, бөтә кеше уйлана баштаһа, власҡа ҡаршы була баштаһа, буларға насар бит. Шуға этлек өҫтөнә этлек эшләп, үҙҙәре һуңында сыға алмаясаҡ бер ергә инеп баралар. Мына ниндәй аҙым эшләһәләр лә эшләһендәр, хәлдәр нәмә насарайып бара, белмәйем у яҡтан нисек сығасаҡтар. Сығырға урындары ла ҡалманы, әйткән. Был мәсьәләне уже төҙәтеп булмай. Был я иртәгә, я иртәнән һуң, я унан һуң, я бөгөн булмаһа, был тарҡаласаҡ. Башҡа сығыш юлы юҡ. Ләкин был Рәсәйгә генә ҡағылмай, бөтөн донъя шулай китеп бара. Шуға вәссәләм. Шулай. Бөтә ерҙә лә шулай. Бер үк хәл бөтә донъяла. Ишморат, һин нәмә әйтерһең? Бер генә өҫтәмәй теге йышҡына әйтәләр бит инде. Уларҙы әҙерләгәндәр, ойошторғандар, сығарғандар һәм башҡаһы. Теге я полиция, я хеҙмәткәрҙәр, теге махсус хеҙмәттәрҙең эшселәре тип. Мин мына Русияла ниндәйҙер шундай ойошторолоп, тәртип менән, план менән эшләнгән ҙур эштәргә ышанмайым бер ҡасан да. Русияның теге ниндәй бардак икән белеп, мәҫәлән, кем унда йәшәгән, шуның һымаҡ хәрәкәттәрҙә хатта үҙе булған нисектер бит, икенсе төрлө. Ул белә бит инде, юҡ ул унда бер ниндәй ҙә теге аҙым, стратегия, тактика. Унда бөтәһе лә ултыра, бер нимә лә ҡуҙғалмаһын, бер нимә лә булмаһын, теге нимәләр шартлап ҡуймаһын, һуғышып ҡуймаһындар тип, бөтөн мана әлеге ваҡытта ошо чиновниктарҙың, полицияның бөтәһенең дә теге уйы, әле бер нәмә лә теге булмаһын, бер нәмә лә хәрәкәт итмәһен. Шулай һәр нәмәне теге йәшерергә тырышалар. Шуға анау хәтта теге ҙур
общинаның ебет теге сығып йөрүе беләм, уларга теге рөхсәт иткәндәр, уларга юл аскандар. Ләкин юл асылгандан һуң улар моны нимә эшләй башлай бит? Улар тулыһынса уларның теге ахмаклыгы. Кайдалыр барып кемгәдер бәйләнәләр, онда, мәсәлән, ошо суска баштармы, нимәме, булар бөтәһе лә ахмаклык. Мин Русияның моны бер хатта план менән эшләнгән бер адымына ла ышанмайм. Унда бардак. Шуңа мин моны үземнең нәйдә каналда яздым. Мына дөресен генә әйткәндә, ул ил юк ул әлеге вакытта. Таркалган. Ил дигән нәмә унда юк. Унда мына әлеге вакытта хугыш башланмаган, әлбиттә. Ләкин ни? Теге төрле бандалар, төркемнәр, группировкалар мына шулай. Әлегә куркыныс кан коюш юк, ләкин ил дә юкка сыккан. Мына мин шулай күрәм инде уны. Белмәйм, ниндидер теге мөгъҗиза дип әйтмәйек инде бит. Теге ни? Әлегә кан коюш граждандар хугышына тиклем барып итмәгән, ләкин ул барыбер барып итәсәк ул. Мин кызганыска каршы буны күптән аңланым. Унда кан коюш буласак. Чөнки буның кебек зур проблемалар бит былай гына юкка сыкмаясак ул. Мына шулай мин күрәм инде. Теге әгәр ни катын авырга калган икән бит. Мына мәсәлән, авырга калган теге баланы йөртә ул. Да ике генә юл бит инде. Я баланы табасактар, я баланы теге төшертәләр бит. Аборт дип атала. Мына шулай. Мин шулай күрәм. Әлеге вакытта ул бала 4-5 айда бәлки. Белмәйм, бәлки унда 8 айдалыр. Мин моны шулай күрәм. Гафу итегез, ни. Кемдер моны хәзер тагы килер, ана тагыла безнең кәефте төшерәгез дип. Без моны әйтергә тиешбез. Ни өчен дигәндә, тагы бер дә әйтәбез, халык әзерләнергә тиеш. Кайда яшәгән, нисек яшәсәк моны буның турында уйланырга тиеш. Яшәү көндән көн еңелләшмәй миңа калһа инде авырлаша. Шуның өчен дә әле ул етмәһә ирҙәрҙең шул хәтлем күп ҡырылыуы менә беҙҙең Башҡортостандан ғына үлеүсе ир-аттар Украинала 7,000-дән ашыу булды бит инде. Беҙ кемдәрҙең юғалған кешеләрҙең исемдәрен белмәйбеҙ, уларҙың туғандары бер ҡайҙа ла тауыш сығармай. Улар теге матери инеме әле ул или жены инеме, аларҙы бөтөн ерҙән алып ташланылар, фейк тиеп бит инде беркем бер ниндәй тауыш бирә алмай. Күпме кеше үлгән, күпме кеше юғалған. Беҙ теге күп нәмәне белмәйбеҙ ҙә, ишетмәйбеҙ ҙә. Шуңа күрә миңә ҡалһа, халыҡ бераҙ теге киренгелек тип әйтәйемме, кисерә, ауырыраҡтыр миңә ҡалһа әлеге ваҡытта Россияда йәшәү. Hororga yaramay Рәсәйдә. Күргәнегеҙҙер, теге һуғыш башланғас бер ике хатын ҡыҙыл майданға сығалар да Мәскәүҙә. Береһенең ҡулында плакат бар. 2 слова тип язған. Күрҙегеҙме? Шулай 2 слова. Намек нәмә бит инде. Нет войнеға, миру мир мағыра. Сразу нисә 10 секунд торамы, 8 секунд торамы. Тегене алып китәләр дә барлар. Тегене төшөп тора бер хатын, ул Путин яҡлы хатын. Ысында төшөп тора. Көлөп торһа, тегене лә алып китәләр дә барлар. Шуға ҡурҡыныс хәл, ысын әйткәндә. Теге кешенең һәләттәрен үҫешеү өсөн, киләсәк өсөн төрлө проекттар эшләр. Мына Ишмурат дөрөҫ әйтте, теге планлы, структуралы, нисегерәк әйтәләр, киләсәккә ҡарап, төрлө аҙымдарын һанап, этаптар буйынса уларҙы бүлеп, киләсәкте шулай төҙөү менән бәйле бер ниндәй ҙә планда юҡ. Берәү бар, хәтерәгеҙме, 2001 йылда Единая Россия сығарған әле. В 2010 году мы будем второй экономикой мира. В 2015 году каждый россиянин получит там 4-комнатную квартиру. Бөтәһенең 5 балаһы буласаҡ, 30 там Теслаһы. Хәтерләйһегеҙме, 40 ҡына плакат була торған. 2006-ламы, 2007 йылдарҙамы шуны алып ташланылар да башҡа уны бер кем дә күрмәне. Шул бер генә план эшләрҙә, уның да нисәнде бер 15-20 пункт барына, береһенең яртыһына ла бер ҡасан да барып етмәнеләр. Нәмәләр хөртәйҙе генә инде. Стратегия булмаһа, башта ултырған кешеләр уны уйларға тейеш бит. Менә стратегия развития России на 5 лет, на 1, на 2 года, на 10, на 30. Ҡытайҙарҙа мәҫәлән бар. Килеп сығамы уларҙың, килеп сыҡмаймы улар. Булаттар буйы көтөп, үҙҙәренең эштәрен эшләйҙәр. Американистарҙа ла бар. Нисек килеп сыға, уны әйтә алмайым. Бөтә нормальный илдәрҙә ҡыйыныраҡ була хәҙер, ләкин эшләй алалармы, юҡмы, бар.
Бездәке мин күргәнем дә юк. Мәсәлән, Хабиров килде бит инде. Мына. Әйтеп үтәйем, без Башкортстанда күбрәк һөйләшәбез. Мына мин күп кешеләргә әйткәнем бар. 2010 ел булды. Хамитов килде. Хамитовты алып килделәр дә, Корылтай һүз нәмә бирде. Хайланы, типа хайланы хәтерләйһезме? Анда теге Рахимовты алып ташланылар. Шуңа мин бер депутат менән бер нәмәле киске ашта бергә килеп утырдым. Мына шундай бер осрак килеп чыкты. Мин тегене таткас, һәле һораша башладым бит. Нисә битеп, һез мына бер кем дә белмәгән кешене Башкортстанның президенты алып килеп куйдыгы тим. Кем Рөстәм Хамитовичты. Оны бер кем дә белмәй бит. Әллә каян килделәр чыкты, һез белмәгән кешегә кулыгызды күтәреп, шуны президент алып килеп. Берегез бер һорау да сорамадыгыз тим. Мына нишәп сорамадыгыз тим. Һез депутаттар, безнең иң акыллы кешеләр, анда нишә депутат тора булды? 40 мең. Чөнки колдар чөнки. Ну, ул вакытта минең өчен улар теге зур кешеләр күп күренә бит инде. Менә нишә берегез дә сорау сорамадыгыз тим. Синең стратегия нинди? Башкортстан ничек үсешәк? Ошоны ничек эшләячәк? Спортты ничек үсештерәчәк? Экономиканы, тегенә, моныһы. Бөтен шул сораулар күп бит инде. Сорарга кирәк. Уны теге раслаудан алды. Бер кем дә бер сорау сорамады. Путинга ла бер кем дә сорамады. Улай булырга тиеш түгел дә инде. Улай булырга тиеш. Теге разделение властей, кешене теге нәмәле яуаплы тоту, ундай нәмәләр бөтенләй юк. Шуңа Алла бирһә, без эшләсәк шул нәмәләрне, теге яңа дәүләт үстендә эшләргә кирәк. Ундай хәл бик кабатларга ярамый инде. Ни өчен дигәндә, моны үзегез күрәгез, нинди хәлгә төштек хәзерге вакытта. Авыз асырга ярамай бөтенләй. Куркыныч хәл. Бер Минең генә асалабыз, и то без сит илдә утырабыз. Без тегендә утырабыз, без дә асалмабыз. Я асалма булмаган мәсәлән, без хәзер мына мин монда Канадада утырып 1 миллионлык аудиториям булса, шуны Трюдоны монда нәмә эшләп утырсам, минләп китердәрне күптән. Шуңа Аллага шөкер, әллә инде тегеләр, булар белмәгән телдә үзебезнең аудиторияга башка илдән теге эшмәкәрлек алып барабыз. Шуңа кәмендә шунда инде. Безнең өлешебез булган әлеге вакытта. Минең дә әле Русланды тыңлап ултыра торгастан исемә төште бер кызык та кызганыч та әйбер. Хәтерләйсезме, егетләр, булган инде шундый национальный проект образования, национальный проект здоровья, национальный проект спорт. Теге кайдалыр ниндәйдер спорт нәмәһе асыла бит инде, бинаһы асыла яки яңа мәктәп асыла, яңа фельдшерский пункт асыла. Одактан ничектер шым гына оныттылар һәм мин нәмәһенә игътибар иттем әлеге проекттарның. Ошо проекттардан һуң әйтәйек, ниндәйдер бер мәктәп төзеп куйдылар димме? Шуннан һуң якын-тирә авыллардагы бөтен мәктәптәр оптимизациягә эләктеләр дә ябылып киттеләр. Шулай ук Автобус сатып алдылар. әйе, шулай ук мәктәптәр менән шулай булды. Шулай ук фельдшерлык авылдарда менән фельдшерлык пункттары менән бәләкәйрәк авылдарда фельдшерларны эштән алып бетерделәр һәм хәзер улар башка ергә мөрәҗәгать итәргә тиештәр. Үзләренең һаулыгын һаклау буенча инде халык мөрәҗәгать итәһе урын беренче медпункт түгел авылдагы, районга я анда күрше зуррак авылдагы фельдшерский пунктка барырга. Кишен теге оптимизация булды да куйды ошо национальный милли проекттардан һуң ниндидер оптимизация килде дә һәм беркем бернинди дә һорау бирмәне шулай ук. Авылдарда мәктәптәр бөтерелде, үзләренең авылында теге 15-20 бала укыһа ла 2 укытучы эшле булган бит инде, димәк хезмәте өчен акча алган, үзенең авылында эшләп йөргән. Әлеге оптимизациядан һуң күпме кеше эш урындарын югалтты. Мәктәптәрдән водительдәрне эш таптылар дип әйтергә була инде, чөнки автобустар менән балаларны ташыйлар бит инде, ташыган урындарда, ташымаган урындарда юк. Ondan sonra еще майские указы булдылар. Уны ла оныттылар. 1-2 ел хәтерләп бардылар да хәтерләйгез, 4-5 ел элек бер майские указы дип Путин бер нәмә кулган. Шуннан әзрәк кенә күзәтеп бардым, 1-2 ел хоран карап бардылар, шуннан онытылды ул мәсьәләләр. Монда төрле пландар бар иде, төрле ничеге барып етерлек максаттар, төрле цифрлар. Әлбәттә беренә лә өлгешелмәне, шуннан вәссәлам дип булды, онытылып куйды. Ярый. Тагы бер һәйбәт нәмә бармы әйтерлек? Ишмурат берәр юньлерәк фикер булырмы һиндә? Без Руслан менән әллә нәмә һөйләшеп бетәбез. Юк, бул һәттеге проекттарды исләйгез, шундый булды, бундай булды дип. Уларды хатта исләргә лә кирәкмәй, файдасы юк. Улар Хатта бер Медведев вакытында ине, Путин вакытында түгел ине бит, хәтерләгез.
Әйе, 2020 деген программа була тургайны, исләйгездер. Мен теге үзем яшерәк сакта теге шундый пландар, стратегиялар туурасында уйланып, нитеп, Русия кайда бара икән дип теге әйтә тургайным, карай тургайным. Хатта бер китап сатып алдым. 2020 программа, унда теге язылган бөтен яклап юлдарды теге төзәтү, укытучылар, медицина фәлән төгән зур бер китап. Ахмак укып утырган бит әле ул. Мына шулай үзгәрәсәк фәлән төгән дип әйтеп. 2020 макараһы интернетка кирип бар ул әллә. Программа 2020. Ошо 2020 тураһында бер анекдот тымаграк нәмә бар минем. Бер кунакка баргайнык, саудагәр бер казак егете, шундай зур өйе инде. Өйнең тирәләй бит 2 кәртә. Бер кәртәһе унда мәсәлән метр ярым, икенчесе унда 3 метр агас менән булышкан. Крепость итеп эшләгән калыга шундай. Теге бер зур саудагәр. Шул. Мин эстән генә уйлайм, мына бит кешеләр ышана, шуны илдә нимәлер буласак, теге хатта калыга һымак итеп эшләгән яшәп ята бит. Ниндирәк кеше икән дип уйлайм бит, без кунакка баргайнык. Шул егет аптыратты ул. Кайдандыр ишетеп калганда, ошо 2020 дигән программа 5 минут сайын 2020-гә тиклем түзер кирәк дип тик утыра бит инде. Юк, ул дөрес эшләй, мына Путин бүтән дә дөрес эшләй. 2020-гә тиклем түзер кирәк. Ул язган бит 2020-нән һуң бөтәһе лә үзгәрәсәк дип. Фәлән дә төгән шанный. Бер реплика истә калган. Теге мунсалап утырабыз сөйләшеп. 2020-лә бер нимә лә үзгәрмәһә, был илдән яяу касыр кирәк дип. Надо пешком убегать отсюда. 2020. Дөрес әйткән, бензин бетсә, шу яяу китәбез инде. Яяу була касыр кирәк был илдән дип. 2020. Шул элек Тагын без үткән узган адналарга һымак теге авыр әйберләр турында һөйләшәбез. Берәр төрле кызыклы хәлләр булдымы һезнең яктарда, юкмы? Бәлки без ишетмәгән хәбәрдәр бардыр. Мин ишетмәгән әйтәйек. Европала ниләр сиктәр ябыла. Элек әйе. Демонстрациялар, карап әдрәк кенә карап барам. Сиктәр ябылды дип әйтергә лә була инде. Теге егетләр йөри бит инде. Кайтып йөриләр теге такси менән. Польша менән Германия арасында хәзер үтмәй. Фуралар тегеләй дә былай да шуны. Евросоюз сиктәре ябыла инде хәзер. Әйе. Һәрбер дәүләт Хатта яяу үткән кешеләрне лә туктатып теге карайлар, сумкаларын, ниләрен. Шулай. Кыскаһы, юлай дөньяла үзгәр. Шул һаман Русия булганы бит инде. Элек һин теге теләһәң велосипед менән, теләһәң яяу автобуснан йөри торганнар анда. Чехия, Германия, Польша. Хәзер менә шулай сиктәр. Мин уйлайм, ул нитер ул. Европа берлеге лә нитәсәк таркалмайсак инде, ләкин нык үзгәрәсәк. Сиктәрде кире кайтарырдар дип уйлайм. Шулайрак хәл. 2 ел элек язганным, хәтерләтеп үттең, теге Америка, Канада паспортларының мәгънәһе калмаячак дип. Уларга бөтәһенә лә шул виза кирәк буласак. Шуга әйдәп кына китеп бара. Менә үткән генә ишетеп калганным, яңа елдан алып, американецларга, канадецларга теге электронный виза оформлять кирәк дип Европага барыр өчен. Шуга дөнья нык үзгәреп бара. Менә 2023-тә мин йөргәннем машина менән Австралия, Чехия, Германияла, Австрия, гаиләмнән кайтып барганда, мисалга 6-7 көн йөрнек. Ысынлап та сиктәр ул вакытта юк иде, хатта 2 ел элек. Үтеп китәң, һинәк Германиянан Чехиягә барып чыккан, атка төшеп бараң, караһаң Австриягә барып кергән. Бер нәмә лә юк. Менә авылдан авылга күсәң бетте. Хәзер менә мин ишеткәйнем улай. Теге посттарды кире кайтаргандар дип бит, элекке заманлардан. Теге пограничниклар тора дип, тентиләр дип, әдрәк кенә теге подозрительныйга туктатылар дип, карайлар дип. Кызганычка каршы да, уны һала үзгәреп бара инде. Элекке Европа юк инде хәзер. Бетәсәк. Мин дә 14-нче елда картатаемдың каберен эзләп йөргән инем. Чехиядә һәлак булган ул 45-нче елда. Шул вакытта бездә машина алдык та арендага.
Прагала иртәнге аш ашап сығып киттек. Братиславала төшкө аш ашанык. Словакияла. Словакия бит инде. Шунан соң Венага барып кундык Австрияда. Машинаны Ужанда калдырып. Венала. Уф. Эйе. Бер көн Онда якын гына бит. Вис якын гына. бик якын аралары, юлдар яхшы, Бар яхшы. юк ине, шундай матур булып, истәлек булып калган. Әмма Тизлек сиге юк. 250 бассаң да бер әмәле булмай. каберде таба алманым. А, Турала мин Азатлык радиоһының сайтына язган идем, бик олы иттереп, олы материал язган идем. Каберһеҙҙәр, ҡәҙерһеҙҙәр, исемһеҙҙәр тиеп. Сөнки беҙҙең совет һалдаттары күмелгән ҡәберлектәр генә, теге братские могилы, мгм. уларҙа һандар гына яҙылған, һәр береһендә. Яндарында румын ҡәберлектәре бар, румын һалдаттарын йыйып күмгәндәр. Исемләре яҙған. Уларҙың һәр бере, уларҙың гранит ҡуйылған, гранитҡа һәр береһенең исеме яҙылған ине. Шундай нәмә күреп ҡайтҡан инем, бик тәьҫир иткән ине. Бигерәк тә теге 45-нче йылда күмгәннәр бит инде, һуғыш барганда теге күмеп барганнар бөтөнөһөн дә. Сталин махсус ҡарар ҡабул итеп, 46-нчы йылда бөтөн шулай теге 3 кешене бергә күмгәндәр, айырым-айырым күмеп киткәндәр бит инде, ҡайҙа үлгән шунда күмгәндәр. Шуларҙы барыһын да 46-нчы йылда ҡаҙып алдырып, оло-оло там 1000 ярым, 2000 ярым кеше мәйет тупланған оло ҡәберлектәр эшләтә, унда уларҙың исемдәре дә юҡ, бер нәмә лә юҡ. Мин яҙып ҡараған инем Прагалағы Россия консуллығына, һеҙҙә исемлектәр бармы, ҡайҙа күмелгән икән минең олатай тип инде яуап биреүсе кеше булманы, шулай уҡ. Шулай хәлдәр. Кешенең ҡәҙере булманы инде. СССР-ҙа ла, әле лә юҡ. Унан алда империяла ла булманы, шуға бөтөргәрәк булды. Руслан әйтте лә ҡуйҙы, мин әйтәйем. Ғәфү ит. Кешенең ҡәҙере, ошо ике һүҙҙе мин дә әйткәнем, кешенең ҡәҙере тигән бит. Бына ысынлап та хатта ултырып илағым килә ул. Ни тиклем бит, бына Европала, бына кешенең ҡәҙере һәм беҙҙә, бына кем ул кеше, белмәйем. Бында хатта ысынлап та шулайҙыр ул. Хатта ниндәйҙер көсөктәргә лә нығыраҡ хөрмәт итеп ҡарайҙар, беҙҙә кешегә ҡарағанға. Теге төрлө күпер аҫтында берәй ни тора бит инде, теге таҡталар. Бында Шмидт үлгән, бында Жан үлгән, һеҙҙең киләсәгегеҙ өсөн, теге ниндәйҙер теге иреклекте яҡлап, ошонда фәлән ғаилә йәшәгән, атаһы, әсәһе, унда теге балалары, бөтәһен дә үтергәндәр, ошо ерҙә атҡандар тип, бына теге ни менән алтын төҫлө ни менән таҡта менән яҙып ҡуялар бит. Ысынлап та ул тәьҫир итә ул. Мин үҙем теге аптырайым ҡайһы ваҡыт, теге ниндәйҙер өйҙөң эргәһенә үтеп китәм, ҡарайым бит, бына өй тора бит. Ниндәйҙер ғаилә йәшәгән, теге бәләкәй генә балалар булғанда, 5 йәш. Шуларҙы теге үтергәстәр. Бына ошондай яҙма торғас, һин уйлана башлайың. Ни ҙә инде, Европала уйлап сығарғандар, never more тигән, бер ҡасан да башҡа булмай. Бында Русияла ул нимә ул? Бына һәр бер ғаиләлә ундай ни бар ул. Тарих. Мәҫәлән, аслыҡ заманында теге балаларын нисек ерләгәндәр, нисек үлгәндәр, сәстәр ағара яҙа, уҡыһаң. Мәҫәлән, әсәһе сығып китә лә берәй ризыҡ эҙләп, өйгә ҡайтһа, унда 3 балаһы бөтәһе лә теге үлеп туңған ишектең эргәһендә, теге ишекте асып бәргәйнем, теге утын һымаҡ туп тип килеп төштөләр, тип, мына шундай уйлап ҡарағыҙ бит. Бында бит инде шундай берәй хәл булһа, уның турала теге китап яҙып ҡуялар, кино төшөрәләр. Яңыраҡ ҡына бер кино сыҡты әйткәндәй, Августовский туман тигән. Әгәр мөмкин булһа, ҡарағыҙ ғаиләгеҙ менән. Августовский туман. Бер малай тураһында инде, ҡыҫҡаһы. Малайҙы үтерәләр. Ярай, бөтәһен дә һөйләмәйем. Бер бәләкәй малайҙы ошо нацистар үтерә. Сөнки йәшәргә тейеш түгел, ауырыу фәлән дә төкән тип инде. Шул малай тураһында кино төшөргәндәр, үлтерелгән ҡалала уның исеменә теге ни асылған, шундай бер ниндәйҙер ойошма фотолары фәлән төкән. Һин ҡарайың да, ысынлап та теге
Был мейене нейта ул, үзгәртә ул. Бәләкәй генә малай теге. Ну, ниндейҙер ауырыуы булған беренсенән, икенсенән ул теге милләте немецтәрҙең араһында ла төрлө бүлемдәр була бит инде. Гениш дип атала. Немец цигандары. Ул шулардан булған инде. Уларҙы ныҡ баҫҡандар теге, юҡ иткәндәр, таҙартҡандар. Бына шуның турала. Ҡыҫҡаһы, кешенең ҡәҙере тигән нәмә бар. Ә беҙҙә ул кешенең ҡәҙере ул. Көсөктәр һымаҡ үлде, сығарҙың күмдең тигән. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Ярай. Иә, ҡыҙғанысҡа ҡаршы шулай, мин өҫтәп шуны ғына әйтәһем килә, ул теге нәберәгән, ул Европалағы әйтелгән һүҙ, әйме? Ә Россияла нимә тиҙәр? Можем повторить тиҙәр бит инде. Тағын 22 миллионды хотят повторить, аңламаҫһың. 28 мәл ул анда. Ысын, мана һүҙен тоттолар бит улар, ысынлап та. Беҙ ҡабатлай алабыҙ тип ҡабатланылар бит ул. Бөтөн баштан аҙағына тиклем һәр бер нәмәне бит улар ысынлап та ҡабатланы. Мана был йәһәттән һүҙен тоттолар. Дөрөҫ. Ҡабатланылар, әммә үҙҙәрен нәҡ теге дошман булараҡ күрһәттеләр бит инде. Улар бит еңеүсе түгел, ә баҫып алыусы, оккупант. Гитлерҙың юлын яңынан ҡабатланылар тип әйтергә кәрәк инде. Баҫып алыусыларҙың юлын. Ауыл тормошо тураһында беҙ һөйләшербеҙ тигәнек, ул ярай аҙаҡҡа ҡалды. Ә ул, Руслан, һинең әлеге фекерҙәргә тағын берәр һүҙ әйтәһең бармы? Юҡ, мин иҫтәрлек берәмә лә юҡ. Ярай. Былай да теге пессимистик теге буяуҙарҙы тағы өҫтөнә ҡара буяу ташлау әллә нисегерәк, артығыраҡ булыр кеүек. Йә, Ишморат, ауыл тураһында нимәләр әйтеп үтәһең? Руслан әйтә башлағайны бит инде бит теге шуға өҫтәйем тигән. Бензин теге бөтә башлаһа, ҡалала йәшәү, инфляция ҡыйын була башлаһа, әлбиттә күп кешеләр ҡайта башлаясаҡ, минең аңлауымса. Күп егеттәр һәрне бит инде теге ҡуртымға алып тора, аренда. Шул мин кәңәш кенә бирәм тигәйнем ул. Егеттәргә, ғаиләләргә ауылда берәй йорт ысынлап та алығыҙ. Хатта ана шул йорттың теге дворында ҡойо ҡаҙып ҡуйһағыҙ, ебет. Була бит шундай теге насостар ҡул менән. Электр түгел, электр насосы түгел. Ә мына ҡойо шуның һымағыраҡ. Һыу эргәлә булырға тейеш инде. Мунсаһы һәм мейес. Минең бер мейессе иптәш әйтә торғайны. Беспечный тигән һүҙ, кемнең мейесе юҡ. Беспечный. Шундай кеше беспечный дип атала. Шундай мейес сығарып, ебет. Хатта электрға күскән булһа ла, электр газға күскән булһа ла, мейес эшләп шуны. Бер бәләкәй генә реклама яһайым әле кешегә. Алексей Доронин тигән бер егет бар, ебет, китаптар яҙа. Ана шундай хәлдәр тураһында. Домик в деревне тигән бер бар. Аудио китап бар. Ютубта тыңлағыҙ. Доронин, домик в деревне. Инде, әлбиттә, был әкиәт итеп яҙылған. Мына әкиәт тигәндәй күп кеше бит инде берәй китап тәҡдим итһәң, был әкиәт бит ул. Ләкин беҙ бит бала саҡта әкиәттәр уҡыныҡ. Нәҡ әкиәт уҡып, кешенең теге мейеһе нимәгәлер әҙерләнә. Ебет. Хатта теге бөтөнләй әкиәт уҡығас та, был мөһим булғас, һеҙ исмаһам теге әкиәткә оҡшаған китаптарҙы ла ҡарағыҙ. Мына шул ауылда өй эшләп теге мейес сығарып, мунсаһын, ҡойоһон, ебет. Сөнки егеттәр ысынлап та шундай заман килә ул. Беҙҙә ундай хәл булманы, ләкин мына төрлө грузиндардан һораһағыҙ, ебет. Икенсе илдә теге. Улар бит фатирында, мына ҡала фатирында мейес сығарып ултырҙылар, иҫләйһегеҙме? Голландка эшләйҙәр ҙә теге ҡаланың фатирында. Торбаны теге форточкаға сығаралар да, сөнки йылытҡыстар туҡтағайны, бөткәйне. Шундай заман. Әгәр шундай заман килеп етһә, ебет, һеҙ теге ҡалала аптырап ултырып ҡалмағыҙ. Беҙ башҡорттар барыбер күберәк ауыл халҡы бит инде. Ауылда ҡарай башлағыҙ. Өйҙәр, һәйбәт өй, бәләкәй генә булһа ла, бер хәл була ҡалһа, ебет, исмаһам, ғаиләгеҙҙе ҡайҙа алып ҡайтырға урын булыр. Мына шулай минең һүҙем бөттө бының турала. Әлбиттә, өй булды ниһә, баҡсаһы ла була, малда аҫрарға була, һинең тамағың туҡ һәм теге йәшәү өсөн ҡурҡыныс юҡ, аслыҡ та түгел, үҙең ауыл ерендә тынысыраҡ та була барыбер ҙә. Әлбиттә, мин ҡушҡуллап ризамын әлеге һүҙҙәргә.
Ишмураттың кәңәше өсөн хушлашайык. Юк әле хушлашмайбыз. Әҙерәк өҫтәп үтәйем. Мин йәштәр менән ҡайберҙә аралашып торам. Шул әбйәлдән фәлән түбән ҡайһы бер йәштәр ауылға ҡайтыу яғын уйлай башлағандар. Ни өсөн тигәндә, бигерәк тә айтишниктар, уларҙың теге урыны нәмәкәй, бер ергә бәйләнеп ултырмайҙар инде улар. Ул Балилала ултырыуы бар, йә булмаһа Әбйәл районының бәлки генә Ҡусҡар ауылында ултырһа ла бер эште башҡарасаҡ. Шуға күптәр ғаиләләре менән ҡайтыу яғын уйлай башлағандар айтишниктар. Ни өсөн тигәндә, мәҫәлән, шул уҡ Асҡарҙа бөтә нәмәлә бар. Спортзал бар ябыҡ, бассейн бар, сауна бар, кинотеатр бар, булмаһа Магнитогорск эргәләрендә 45 километр бараң да кире ҡайтаһың. Магазиндар туп-тулы, кафелар бар, суши икәү, ресторандар бар, хәләлни, не хәләлни тигәндәй. Атта йөрөргә була, анда конный нәмәләр эргәлә туп-тулы. Яҡтыкүл эргәлә генә анда теге күл дә бар матур гына. Гарналышка икәү беҙҙең эргәлә, Асҡарның эсендә лә тағы бар. Шуға күп теге нәмәләр район үҙәктәрендә хәҙер нәмәнә инде. Ҡаланан айырмаһы юҡ. Шуға күрә рәхәтләнеп ауылдан теге сарыф та әҙерәк аҡсала әҙерәк китә бит. Бәлки 2 тапҡырға, бәлки тағы ла күберәк. Ристар да әҙерәк дигәндәй. Рәхәтләнеп балар тышта уйнай, мәктәпкә йөрөй. Шуға уны уйлай башлаған йәштәрҙең һаны күбәйеп бара, Аллаға шөкөр. Улар яйлап ҡына ауылға ҡайта башланылар. Шуға минеңсә был һәйбәт нәмәкәй ул. Тенденция. Ни өсөн тигәндә, тенденция бөтөнләй кире яҡҡа инә бит. Әҙерәк кенә кеше булам тип, бөтәһе лә теге колледж, университет тип сығып китәләр ҙә кире бер кем дә ҡайтмай. Ауылдар шуға ла бушаны, шуға мәктәптәрҙе лә яптылар, шуға шул медпункттарҙы ла яптылар. Хәҙер кире бу яҡҡа тартыуҙар бәлки кире асырға ла тура киләсәк. Аҡсалары юҡ инде, ләкин белмәйем. Кәмендә уйлай башлаясаҡтар. Ләкин уны минеңсә уже беҙҙең уйларға, беҙҙең дәүергә төшәсәк дип уйлайым. Булар ул мәсьәләне эшләмәйсәк, ваҡыттары ла ҡалманы инде сынай. Тип өмөт итәйек. Шулай. Өҫтәргә тағын фекер бармы, Ишморат? Булды. Был аҙналыҡ хәбәрҙәрҙе теге илаһи уптым әйтеп бөтөрҙөк. Яҡшы егеттәр, улайһа түгәрәкләйектер бөгөнгө ултырышты. Сорашыуға килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ишморат, һиңә шәхсән тиҙерәк сәләмәтләнеп кит. Киләһе осрашыуға инде ауырып ултырма. Амин. Рәхмәт. Шулай, иҫән һау булайыҡ һәм киләһе аҙна яңынан осрашҡанға тиклем. Ҡараусылар да үҙҙәрен әҙерәк әүҙемерәк тотһондар тип ҡарайыҡ. Берәй һорауҙары булһа яҙһындар. Ниндәй теманы күтәреүебеҙҙе теләйбеҙ, күтәрелеүен теләйҙәр, яҙып барһындар. Беҙ ҙур нәмәкәй менән башҡортсанса барам нисек әле. Теләк менән уны әлбиттә күтәреп, хәлдән килгәнсе инде уның тураһында һөйләп китербеҙ. Берәй ҡыҙыҡ ҡына хаттарығыҙ булһа, яҙып китегеҙ, уны бында уҡып еткәрбеҙ. Башҡалар өсөн ҡыҙыҡлы булһа, әүҙемерәк ҡатнашығыҙ, лайктар ҡуйығыҙ инде, яҙылығыҙ, таратығыҙ. Сөнки әле мына ошо кимәлдә бер нәмәлән дә ҡурҡмайынса аналитика, тем более беҙҙең башҡорт телендә алып барыусы башҡа тапшырыу юҡ. Шуға әүҙемерәк ҡатнашыуығыҙҙы һорап ҡалабыҙ. Шулай килешәм. Ҙур рәхмәт, егеттәр, һәм шулай уҡ тамашасыларыбыҙға. Ишморат, әйтәһе һүҙең бармы? Юҡ, сәлам тип әйтергә генә. Яҡшы, бик ҙур рәхмәт, тамашасыларыбыҙға да рәхмәт. Ҡалдырған лайыҡтарға, шулай уҡ комментарҙар өсөн шулай уҡ айырыуса ҙур рәхмәт һәммәгеҙгә лә. Иҫән һау булайыҡ, киләһе аҙна күрешербеҙ.